mātou talo. Iova o aue lo mātou tupu sili esi. O le atua le tamā, o le atua le alo, o le atua o le anganga pa ia. Whaftai te le lava lo mātou tamā pa ia I lo walofa le ni tai au. O mātou ala whai mai le ni asu fōu e whaupopo lo mātou wola. Tamā o le au sauni e whatino se ngā ruenga mō lo fina ngalo. Talo tamā whau o mai e te au whau o fōli whanongolongo asi o mātou watunu. We o maua le ni whasala launga. Mai seile au tua o mātou whamoe moe. Tamā ia o ngāla mātou ngā ruenga. Ina ia tuna atu ai o mātou mana onga ina ia whasauna toina I mātou. Mō lo lava mā lo malo fina ngalo. Amatai nai ni ngā ruenga le manuia, whai wina le manuia. Fo I mai atu maulo vi inga tamai whaftai Yesu Kiriso. Amen. Amen. Hallelujah. Yesu wafa manu malo Yesu Kiriso tatu wali ilu tatu whaola. Ole olo o fio pea lava pea ia te matou, ia te tatu umalava. Na saunia le tongi ola. Whapeo na fio mailo na nganga pa ia taito olua ina I tatu iso se mea tatu te o iai. Tatu te vi ia lo na lofa, lo na ngalilei. Ono ana whamanianga ia te tatu ula na whanau. Ili suafa manu malo lava leo le atua le tamā, le atua le alo, le atua o le nganga pa ia. Io te tue whawhiloa ia tuai whamalo ngā lulue, whamalo foi whamalo si niwa yaso io tu tiu te mwhaiva. O ngā luenga foi o lo whianga ia I le aso ma le aso. Al netu la le taiao. Ia o le au se upu mai le fionga pa ia le atua. Whamaru sia I tātou. Whaftai lava I lo anganga tarisa pa ia foi. O se leo whasoa. E ala le upu le atua wana le pau leo le vai fufo. Paulo le vai la au sili tātou te saoloto, tātou te manuia ai. E tupu ai foi na ngona mamanatu le lei e tupu le tātou gola fi alfani. Pia no tala noa na nafi le upu leo le upu whamalolo. Ie whape na una mai e le alofa tu no le atua. O te tue tala noa ma whaupopo ai. Le au tu e peo no whasoa tu ai le asona nafi. O le upu whamalolonga o a healing word. O se upu lea o se whamanianga lea mo tātou. E au ngā mo le tangata mai ina ia malolo. E au ngā fui mo le tangata malos. E tā penai o ia mo le ngā luenga le atua. A wā le upu whamalolo. Tātou te ngangana I po le upu whamalosi lea e ola I lea nganga. E le ngata e te fisosoani I lo tua oi. A o lo lava loto I whale. A wā upu ia is a healing word, is a privilege for us from the word of God. Mai le fionga pa ia le tua. Le lai au ia te tātou, ono tātou nau ia o tātou ngangana, ia whapeo na whata mao ai ngaina I tātou I upo le whamalolonga. E le ngata te maloloa, ai maloloa e fui lo tō lua, o si au whanau pele, e mau ai fui le whialwhani te tōnu o si o tō ainga. Ai le ngata ile, o le sini au tua o le tātou whamoe moe. Ia tātou sa ili ni awala I fo ia ai. I nei awala mata ngā o le sawaina o tina. Ai le ngata ile, o tangata I pule I o lātou lava ola. Amen. Tasi la lea vai fufo mai le fionga pa ia le tua. O te fia mori mau mua le upule le tuisia whata oto. E sifuma le ono fai upo e lua sifuma le whawha pea. A pleasing words are like a honeycomb, sweetness to the soul, and health to the bones. Amen. Hallelujah. O le upu matango fie, o le meli wasi sina ifo ia, e sua malia I le loto, o le mea I maloloa ivi. Amen. Hallelujah. O le upu matango fie, o le meli e si sino ifo ia, e sua malia I le loto, o le mea I maloloa ivi. O upu ia mai le fionga pa ia le atua. It's a healing word. O le upu o le whamalolonga. O upu matango fie o whatu saina o le meli. E se sina ifo. E tupu ai le oli oli. E tupu ai le langona o le alofa.
Whapea le upo le tua e sua malia i le loto. Amen. E sua malia i le loto. E le ngata i lea. E le ngata ai e le sua malia o le upo le tua i lo loto. Wa uma fu ilo ma. Wa le peo na ta ua le upo le fionga pa ia le tua. O le loto i ele oli oli. O le vaila au sili lea. A o le loto i ele whanoa noa poleta. Ia e mamango iwi. E mamai e ilo malosi. E whaatile ina tupu ti ngai o tātou tina. A le ua mori mau le a fai upu matango fie. O upu matango fie o le meli o si sina ifo. E sua malia i le loto o le mea e malo loa iwi. Lona winga. O upu le lei tātou te pua ina mai o tātou ngutu. O upu le lei tātou te nganganai. E sua malia i le loto o le istangata. Ake luinga oi. O le ita i o le fili a tātou whaiani upu whapea. Ona e oresia e kauma whai a le fili e mai upu matanga. Ina ia whapea ona whamasi yasi e tātou. E le ngata ilea. O upu ina ia whapea ona whatupula ia le mai. Awa o whitalai le upu le atua le whata oto. E se fulma le lima alona whai upu e se fulma le wha. The heart of him who understanding seek knowledge, but the mouth of the fool feeds foolishness. Amen. O le loto o tangata ua iai le poto, e malama lama o ia iana lava me fai. Lona winga i loa e ia fetutu na e lona mafau e ala i lona ngangana. E ngangana i le alofa, e ngangana i le loto maulano, e ngangana i le whamaoni, e ngangana i le amio pulea. Ai whape o le nguti o le vale. E le loa e ia mafau iana upu. E alua upu whamau o lunga, o upu mai le ia ti apolo, ina ia tupu ai le mai, tupu ai le masi senga, ma tupu ai whawhita au le titono a inga manu. Amene. Le tusia whata o te asfuma le lua whai upu asfuma le vale. The one who speaks like piercing of a sword, but the tongue of the wise promotes health. Amen. Es el manei o le upu. Manei fo ile fasi fai upu mai le fionga pa ia le tua. Mo fai loa le fionga pa ia le tua. O le upu malosi. E patusa o ia o le pelo. Aleluia. A pa ile pelo i lo tino e la ngona le tinga. O le whaatinonga le ngā upu malosi. Aleluia. Aleluia. Ai o fitalai le upu le tua. A o le lau whaiva o le tangata poto. Aleluia. E aluatu ai le malosi fau. E sau ai le whamalolonga. E iai le alofa tu no le tua. Lona winga o le fina ngalo le tua. Awani o tātou ngana pe tātou titau titala ni upu malolosi. Wa upu malolosi aluatu ma le pelu e a whaina i le loto. E a whaina i le soifua maloloina o le istangata. Ai au kākou kala ma le poto mai le atua. E le ngata i whaamanuia ina i le loto o le istangata. Ai le ngata i lea o lo viso swani fo le nai mawailo na soifua maloloina. Na whae usa o whaamatalanga le upu o le profeta o Jeremia. Aleluia. Tu se Jeremia e tolu, suma le tolu whai upu e tolu. Fetalai le tua i a Jeremia lana au nabala au mai atia. Call unto me and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know. Hallelujah. Ia le atua ilo na alofa. Ese le matangofia le nei upu matangofia upu le whamalo longa. Fetalai le atua ila na au na bala au mai atia. Bala au mai atia. Pe o te le tali atu ia te oi mawhai loa ia te oi mea te tele o mea te le i o iai lo loa malo mana. Mighty things. Amen. Amen. O ha mea te tele i o fia whai loa le atua ila na au na prophet. Whai loa le whai upo e ono. Behold, I will bring it health and healings. I will heal them
and reveal to them the abundance of peace and truth. Amen. O le alofa tuno o le atua. Pe ona whamanuia le atua le nu o Israel. E whapena fu ona tā pena le atua manuia. Mosi o tātou atu nu o Samoa. Whaftai le anga le lei o le alofa o le atua. O tātou whatinoina nei porkalame. As I said before, o nei porkalame le te tupu. O tupu, there is a reason, there is a purpose. Le o whetalai le nganga pa ia o le atua mo tātou. Tātou wala au le atua ala le kalo. We need to pray in a bold prayer. O fia tali mai le atua. O fia sa saa mai manuia mo tātou. Alfa velave tātou te leo wala awatu. Le upona na fionga pa ia, repent, the kingdom of heaven is at hand. Hallelujah. Po levang o fia sa saa mai manuia o le atua. Ai te tau o tātou sala mo. Fua mai le sala mo i o tātou o langa. Ono tātou wala awatu le ia te ia. E ta tala e ia puna vai o le langi. Ai sa saa mai manuia mo tātou. O le tele i o tā leni. Mo tā pena ina i le atua mo tātou lana whanau. O tātou o le whamalolo mai. O tātou o fo mai. Fo mai o le tino o male anganga. Amen. Hallelujah. Wa le wa fita lai e sukerisa. O le fo mai mo e mama. E le fio mai la e sukerisa. Mo e a meton. A le tangata anga sala. O le tangata mai lea. Ina ia salamo. A ia receive le whamalolonga. Whaftai le alofa o le atua. Wa ia o maile nei upo mata mo fia mo tātou. Tātou wala au i le atua. Se tali mai o ia ia te tātou. Se ona whaali mai ona wāwenga. Se ona tali o manaonga. Manaonga o i tātou. Ia o tātou maua le whamalolonga. Ia whaonga ina i tātou ni mea whai ngā wenga. O ie fo i eni mai o lātou tino. Wala au i le atua le tatalu. God needs a bold prayer from your heart to declare in the name of Jesus. Whai loa i le atua o manaonga. Whamaulalo i le atua o i tātou si say, no one is perfect on this earth. Tātou o tangata anga sala. Ai e tātou watu i lumo le atua i le nganga salamo. E lema whai ona tū la fo ina i tātou le tātou ta maali lai. Ia anga le lei mai le atua. Whamanuia mai le atua i fufuanga ma whi au le ni mai aso. Ia o tātou toi whira i fo istaimi o i luma i lo nā lofa tūno. I le suwafa manu malo Yesu Keriso. Lo tātou wale i lo tātou whaola ia o lau sauni atu. Awa, se mana onga le porkalame. Ia ni a push up pia na manau. Nia ia o lo waso lo na valu le nek. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus, hallelujah Holy Spirit. Kas mo ko fa ni wa e sfu kas ko fa Lim on fik val ivo full kasi luo kol fa lima ongo fik. Ia le adwa tura o. Ia push up po na tina. Kasi luo kol fa lima ongo fik val ivo full kasi luo kol fa lima ongo fiku val ivo full kasi luo kol fa lima. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Lord. Hallelujah Jesus. Hallelujah, hallelujah Holy Spirit. Hallelujah Father God. Le tua no mato te mai le langi. Te vi ia o te vi ia lo lofa tu noa.
Whaftai tele te mā. I lau upu o mātou whalongo ai. Wa e whetalai ai mo I mātou le nei tai au. Talo ta mai le suwafa manu malo Yesu Keriso. O I lātou umalava o whanongolongo. Pe maua lo si fonga le nei tai au. Ta maa whaamore mole ia e whamanuia. Ia whaasa o loto ina I lātou. O I lātou fo I o iaini mai I o lātou tina. A ve ia lau upu ta maa whaamore mole. Ia pae atu I hai lau whaamalolonga. A ve se ina ni ti ngai o lātou tina. Whaasa o loto ina I lātou. A ia vavai atu I lau fio. Ta pena ina I lātou. O ni mea whai ngā ruenga mō lovi I ngā tama. Anga lelei tama. E alofa ta pena ina I mātou uma. O ni ave fe au o ni fo mai o le tala lelei. Mātou te o atu mātou te ngangana I upo le whamalolonga. Ina ia whaasa o loto ina I se tangata o mawhatia. Ina ia ti nei ai ngā ruenga le whili. Ai a whaamaina I mātou. O ni tangata whai ngā ruenga o ni taulanga ola. Mō lou lava vi inga. Whaamanuia se o mātou atu nuu ta maa whaamole mole. Whaamanuia lava ia I lātou mā ua le nei porkalami. I lo suafa manu malo Yesu Keriso lo mātou ali I lo mātou whaola. Ua mātou te talo atu ai nei. Once again, oh Father God, we pray. Please, Lord, in the name of Jesus. Whaamangalo I mātou umalava. Whaamamaina I mātou. Whaasaolotoina I mātou. Mātou te whaia ni ngā luenga le lei mō rovi. Whaftai nganga paia. Lord, we come to pray in the name of Jesus. Please, our Father God, allow us all to dwell in your house all the days of our life. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord, our Savior, we pray. Amen, amen, amen.